Rampuang. Moncel, moncel. Ko bapiak lai digoyang tu. Ulih raso jutaan jarum mantak-antak kulik kapalo awak ko, alergi dah awak apo ko. Oh, pas tu gata, eh? Iyo, pas tu gata dah awak semir ko, semir ko, eh. Iyo. Dak uban tu doh, semir ko. Bapak ngaruah ka kulik kapalo, eh. Iyo. Oh, bahan-bahan karih lah. Ampun, Wak. Wak, kalau gitu, kepala sampai bengke, sampai miring, Wak. Tangkok je dah sudah, ya. Lah nak lah. Lah nak. Hmm? Lah nak. Baa kok ya raso balanak sih. Lewa-lewa. Eh, nila. Nila. Nila, ih, mah. Banang dek, oh iyo nila. Banang dek ketek ko maleh banan mamasuan. Iyo. Tagak, tagak posisi pun payah lah. Ah, iyo, iyo, mau mainan tanggok mau ya. Hah? Lah bisa dia, lah bisa ka tepian. Ai, banila. Yo, ko ado dipijak nan iduik ah. Ko iduik ah. Maksudnyo. Oke. Tatahan lo ngok si. Tatahan lo ngok si Zul kalerek. Alhamdulillah. Ah. Oke, sobatku, akhirnya di tempat yang sulit. Aduh. Lumayan. Eh, mantap, mantap. Nah, lah. Lah, iyo banila. Ah, kan ado lagi anu tu. Kok indak? Awak masih alun barani nyabik nila, dek layok, layok balanak tu sudah tu. Kalau bibia lua tu, jangan kaba. Kareh tu. Itu ado nila tu, mampiang kareh, mampiang. Siro aja dia lah dimasak, awak lah digulai, itu tu nak rusak kan. Bibia nan juo. Nan taba je. Iyo, kareh. Aman. Aman, aman. Ah, umpamo dia tu lah, eh. Bantuak dia, dia kati-kati tu dia. Ah, iyo dah. Iyo, Pak Yan. Oke. Ko iyo balanak. Oke. Asah. Balanak. Lah hujan tadi muko makannyo. Gila ke yo? Salah lah. Tap. Hah? Beda. Nila barang. Nila. Nila kan, nah itu. Oke, dalam tangguak lah. Uhu. Nila rupo eh. Iyo. Bisa-bisa aja mananan dol. Cuma ragu dek kanai dek anu tadi tu. Iyo, agak malayang lah. Malayang tu dek. Mah, hujan labek lah tu. Aduh. Sok. Aisyah. Patrick. Mantap. Dalam hujan. Oi, nila. Ui. Hihi. Ah. Nila, bosku. Ah, dakek dah ni. Angek dakek dah. Aduh. Awan ada, Bang. Oke. Dalam hujan. Wih, usah mantap. Strike lagi, bosku. Aduh. Wih. Nila. Yo. Wih. Strike lagi kita tu. Tempatnya sulit. Basah. Waduh, waduh, aduh, aduh. Batanang, batanang. Oke. Biar aku duduk deh, Bang. Nah. Wis. Eh, lunak bana tu. Es. Manga, manga. Yo, yo, batangguak muai ko. Hah? Wah, angkek rampuang ko ndak? Ah, tabibia tu, ha. Nampak tu apo ya? Ah, tu arah tu nggak sesuai, ah. Oh, cucuk antakah ko. Jadi, jadi. Sok, sok tangguak, sok tangguak, bosku. Pas, pas. Mantap. Capek-capek lumuik serak, ah. Eh, lumuik taserak loh. Ah. Oh, ya, kayak apa ya, tampek. Itu mah ko awak surang tu. Kalau awak pai mungkin balah kiro tu. Ya, tambah parah. Oke. Oh, lai. Mantap, mantap. Aduh, ni tempat, ha. Dado lah sakit yang kau tekan. Waduh, udah hujan, tempat sulit. Ah, tapi lumayan lah. Ado nan nio kamari ko. Nyo kan, nyo den ajak nyo. Oke. Ting. Mati nan tadi, ndak mati ndak. Aduh, angin goyang. Oh, oke. Eh, yo, balanak di ladang. Oke, mantap, mantap. Babon. Nampak. Aduh. Tempat sulit. Larian, eh. Ndak mangga. Iya. Yolah, nak. Anjing pun. Ni kalau lai goyang, dek dulang. Wajib acik tiga. Iyo lai digoyang, eh. Ha, tu, wak tahan ajo ndak diulang-ulang, eh. Walau wajib cik tiga. Kalau lai nyo, ha, tu jumpa tu. Dia tu. Kau lekek tu. Cik. Iyo, dia pacik aja lah, Bang. Kuyo enteng. Serius. Serius, serius, serius. Serius. Udah sedikit. Ya. Oke. Tarik lagi kita usah. Sah. Nila. Wak tuduah balanak. Nila, bosku. Seh. Nila, bosku. Nila lagi. Tabibia. Tabibia baliak. Oke. Masuk. Eh. Masuklah. Ha, mantap. Nila baliak. Nila, bosku. Waduh. Padiah ati ya. Oke, lumayan. Lumayan lah. Alhamdulillah. Walaupun tempat sulit, nah, kayak gini, ha. Sama. Tapi ikannya ada. Waduh. Oke, strike lagi tuh. Wih, nyangkut. Mantap. Balanak papon. Oke, sip. Mantap. Strike, mau pulang. Wih, mantap, mantap. Nila, balanak. Nila, nila. Nila lagi. Oke lah. Titik. Oh, mantap. Diam, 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 diam. Oke, bosku. Aduh. Nah, kan. Tangannyo kuah dapek ah. Mantap. Nak rezeki tu. Kuah tangannyo dapek-dapek ah. Aleh. Nampak lai jalan pulang. Ndak, tangan nyo pas lapeh, tangan dapek, awak ka mangaja, tangan dapek lo, no. Kok ndak dapek tadi tu. Ni siko tatungguk tu. Aduh. Udah dah. Anu ko apo, Pe? Lansuang mangalatiak papeh ka tangan tu, taraso lak padiah, kalau awak taruihan tu tambah dalam masuak, eh. Awak manyak am dek ko ka bawah. Udahlah. Yalah. Hah? Aduh, aduh. Oke lah, sahabatku, karena hari telah sore ya, kita balik dulu ke rumah. Tadi pas awal mancing, kita nggak bilang ini spotnya di mana, karena kita buru-buru. Ini tempatnya juga susah nih, sulit kita masuk ke hutan nih. Dan berdiri di pekayuan ini, terus mancingnya ke sana. Spot kita. Ini di daerah Tanjung Mutiara, Tiku Lima Jorong, di Muara Putus. Kalau untuk hasil hari ini lumayan, walaupun bersusah payah kita ya untuk perjalanan ke sini. Nanti mau pulang kita record perjalanan sedikit, bagaimana lokasi ini sampai ke sini ya. Tapi di sini untuk nilanya nggak mengecewakan. Lumayan. Nih. Lumayan besar-besar nilanya. Nah, itu. Itu semua yang kita dapat hari ini. Alhamdulillah, hasil lumayan. Untuk sahabat semua, saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Minang Petualang. Aduh. Hah? Iko jalan nak jadi nak. Kayu nan si Arabah tu. Iko. Di tangah banda tadi jan di anu, dipijak dalam taruih sudah. Oh, lain nak apo nah? Hah? Iyo. Apo tu? Nampak, ampia lai tingga. Tarompa ampia tingga tu nampak. Wah, dalam. Padahal kayu lah buliah limpik dah. Wak kayu nan ma kok pijak, buliah ma nak ko? Bukan tangguang tangan ado bisi. Cuma yang cantik ya. Now I know.